الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله ربنا الأعلى Ürmetli musulmanlar, sayğılı dindaşlarım! Allahu Teala tarafından berilgen din, belli bir qanunlar, olarnıñ esas ğayesi, yani Allahu Tealanıñ dinni berip bizler içün istegeni, er bir insannıñ em dünyada, em de ahirette, öbür dünyada, ölümden soñra ebediy dünyada bahtlı olmasıdır. Bahtlı yapmaq insannı. Bunıñ içün Allahu Teala bu doğru yolnı köstermek içün, insannı bahtlılıq yolunı köstermek içün peyğamberler yolladı. Birinci insan Adem aleyhisselamdan başlap Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge qadar nice peyğamberler olıp keçti. Ve olar episi doğru yolğa çağıra ediler ve bazı peyğamberlerge Allahu Teala muqaddes kitaplar yollağan edi. Öz sözüni bildirgen, şu bahtlılıq yolunı köstergen kitaplar. Şu cümleden, bütün bu muqaddes kitaplarından bozulmağan künümizge qadar kelgen soñki kitap, Allahnıñ sözü Quran-ı Kerimde Allahu Teala bizde bildirgeni kibi, er bir insan, bir de bir insan ya da bütün cemiyet, epimiz, Eger faziletli, huzurlı, bahtlı bahtlı ayat yaşamağa istesek, bunıñ içün bazı bir qaidelerge köre yaşamaq kerek olğanımıznı bildirdi. Bildirdi. Allahu Teala yani bizge doğru yolnı köstere, dey, mına bu qaidelerge, şu sözlerge uysañız, bahtlı olacaqsıñız em bu dünyada, em kelecek dünyada. İç şübesiz, Bir de bir insannıñ ya da cemiyetniñ huzurını yoq etken ve insan içün, cemiyet içün yasaq olğan areketlerden biri de türlü adlarnen aytqanımız, amma episi bir olğan, maiyeti bir olğan areketlerdir. Bularğa biz sihir aytamız, tılsım aytamız, ırım, etne, fal, Hususan, koldovstvo rusça meselâ aytıla. Bularnıñ episi dinimizge köre yasaq olğan şeyler, insannıñ bahtlılığını bozğan, em bu dünyada, em kelecek dünyada bozğan şeylerdir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Em böyle şeylernen, etne, fesatnen, falnen, sihirnen oğraşmaq, em de böyle şeylernen oğraşqan kimselerge barmaq, Olardan yardım istemek ve olarnıñ aytqanlarına inanmaq dinimizge köre yañlış olğan şeylerdir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bir qaç ayet-i kerimede, meselâ Maide suresiniñ üçünci ayetinde böyle buyura, Ve oqlarnen qısmet qıdıruvıñız sizge haram etildi. Aynı sureniñ doqsanıncı ayetinde ise Yüce Rabbimiz buyura, Ey iman etkenler! Şarap, qumar, tikili taşlar, putlar, fal ve oğur oqları birer şeytan işi, pisliktir. Bulardan uzaq turuñız, qurtulışqa irişirsiñiz. Ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde mahsus Böyle şerlernen oğraşqan kimselerden qorçalanmaq içün eki sure yolladı, bilgenimiz kibi, olarnıñ adı Muavvizeteyn, Allahqa sığınmaq içün qullanılğan dualar şeklinde olğan sureler. Bularnıñ birisi Felâq suresi, ekincisi Nas suresi. Meselâ, Felâq suresinde Allahu Teala böyle buyura, Ayt, ey Muhammed, ey Peyğamber, yaratqanlarını, yaratqanlarınıñ şerrinden, yani Allahu Teala yaratqan şeyleriniñ şerrinden, yamanlığından, qaranlığı çökkeni vaqıt geceniñ şerrinden, yamanlığından, dügümlerge üfürip, tılsım ve etne yapqan üfleyicilerniñ yamanlığından ve pahıllıq etkeni vaqıt pahıl insannıñ, qısqanğan insannıñ, aset etken insannıñ şerrinden, yamanlığından Tañnıñ Rabbi olğan Allahu Tealâğa sığınam, dep, böyle aytmaqnı bizge Allahu Tealâ em Peyğamberimizge, em bizge emir etti. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir çoq hadis-i şeriflerinde tılsım etne, ırım ve fal aqqında olarnı yamanlağan sözler ayttı. Meselâ, hadislerin birisinde Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Fal baqqan ya da baqtırğan kimse bizden degildir. Kim bir falcığa barıp aytqanına inansa, o kimse Muhammedke indirilgenini inkâr etken olur. Müslimde keçken diger bir hadiste ise Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ böyle aytqanı rivayet etile, Er kim çalınğan bir şey ya da ğayıp bir şeyniñ yeri aqqında haber bergen kişige ketse ve ondan bir şey sorasa, Onen onıñ bergen haberini tasdıq etse, o kimseniñ namazı 40 kün qabul olmaz, dedi Peyğamberimiz. Yani bazı insanlar bar ki, menim haberim bar, dey. Eger kelseñ, bir şeyni ğayıp etken olsañ, bir şey yapqan olsañ, o insanğa barasıñ, o bir şey, bir fal baqa ya da bir etine bir şey fısılday, bir şey yapa da, ayta, o yerde seniñ şeyiñ, meselâ. Böyle kimsege dinimizge köre barmaq yañlış bir şeydir, çünki dinimizge köre böyle kimselerniñ aytqanları, yani yañlış ve yalan şeylerdir, doğru şey olmaz. Onıñ yerine, yani bilgen bir de bir delillerge esaslanaraq tapqan bir dedektivke barmaq, o da ondan faydalı olacaq, elbet. Yani bizim dinimizge köre, Allahu Teala Quran-ı Kerimde bildirgenine köre, ğayıpnı, yani közden gizli olğan şeylerni ancaq Allah bilir. İnsanlar onı bilip olması imkânsızdır. Ve ona köre de böyle şeylerge, böyle hurafelerge musulman inanmamaq kerek ve muracaat etmemek kerek, bularnı yapmamaq kerek. Diger hadislerde, meselâ, Ebu Davudnıñ hadis kitabında, Nesainiñ hadis kitaplarında keçkeni kibi, Peyğamberimiz dey ki, kimler şu siirnen, etnenen, ırımnen, falnen oğraşsa ya da böyle kimselerniñ yanına barıp olardan yardım istese, bularnıñ büyük günah olğanını, böyle kimselerniñ lânetli kimseler olğanını ayta ve böyle kimselerniñ Allahnıñ yardımından uzaq qalacaqlarını bizge buyura. Velâsıl, ürmetli musulmanlar, dinimiz İslâmğa köre, böyle şeylerniñ arqasından ketmek yañlıştır, dinimizge terstir. Amma Quran-ı Kerimde de bildirilgeni kibi, aslında, meselâ, bir, bir de bir insanıñ nazarı tiymesi, közüniñ tiymesi ya da bir de bir insanlarnıñ siirnen, etnenen ya da başqa şeylernen oğraşıp insanlarğa zarar ketirmesi kerçektir, sayğılı cemaat. Amma bularnen oğraşmaq ve böyle kimselerge barmaq mümkün degildir. Bizler içün bir imtiandır. Bizler ancaq, musulman kişi, ancaq ve ancaq Allahqa sığınmaq, Allahqa dua etmek, Allahtan yardım soramaq kerek. Böyle kimseler ise öz işlerini yapqanda dinimizge köre ters olğan şeylerge muracaat eteler. Dinimizge köre ters olğan şeylerni yapalar. Meselâ, yalan aytalar, iylekârlıq yapalar, insanlarnı aldatalar. Bundan da ğayrı, meselâ, böyle yerlerge, böyle kişilerge ketken insan Allahtan ğayrı başqa bir kimseden yardım kelecegini tüşüne. Bu ise dinimizge, imanımızğa uymağan bir şey. Bu dünyada er şey Allahtandır. Oña köre Allahtan istemek kerekmiz, Allahtan yardım beklemek kerekmiz. Özümiz ğayret etkenden soñ, elbette. Ve bundan soñra Allahtan ğayrı bir kimse, bir insan bizim bilip olamacağımız ğayıpnı bilecegini tüşünmek, bu da dinimizge ters kelgen bir şeydir. Ğayıpnı, yani bizden saqlı olğan bilgilerni ancaq Allahu Teala bilir, böyle insanlar ise bilmeleri imkânsızdır. Ya da bilseler, olar aqıllarını çalıştırıp bunı yapalar, yoqsa olarğa başqa bir yerden ilim, ya da bir söz, ya da başqa bir şey kelgeni içün degil. Bütün bularğa baqmadan, künümizde, afsus, bir çoq musulman dinimizde cail olğanı içün, yasaq olğanını bilmegeni içün ya da bilip turıp, böyle günah olğan şeylerni işlemesi mümkündir. Yayılıp tura, yani musulmanlar da, musulmanım degen kimseler, böyle şeylernen oğraşa ya da böyle şeylernen oğraşqan kimselerniñ yanına keteler. Bulardan bizler böyle areketlerden saqınmaq kerekmiz. Böyle kimselerniñ, itnecilerniñ, falcılarnıñ faaliyetine itibar etmemek kerekmiz, qulaq asmamaq kerekmiz. Yani bizler içün o bir doğru yolnı kösterecek bir yol degildir. Bizler içün doğrunı kösterecek insanlar degildir. Çünki kelecekni, elbette, ancaq Allahu Teala bile. Bizim vazifemiz ise, bir de bir problema olsa, bir de bir şeyni ğayıp etsek, bir de bir şey meselesini çezmege istesek, qolumızdan kelgenini, elimizden kelgenini yapmaq, ondan soñra Allahqa tevekkül etmek, Allahqa işanıp tayanmaqtır ve ondan, ancaq Allahtan yardım istemektir. Zaten biz namaz qılğanımızda Fatiha suresini oquymız ve deymiz ki, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ey Allahım, biz sadece Saña qulluq etemiz, sadece Saña ibadet etemiz ve ancaq Senden yardım soraymız. İşte, ancaq Allahtan yardım sorağan kimseler er bir musulman olmaq kerek. Ve hutbemniñ soñunda bir hadis-i şerifnen bitirmege isteyim. Riyazus-Salihinde keçe bu hadis-i şerif. Añlatıla ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine añlata edi. Dey ki, maña evel olıp keçken peyğamberler ve olarnıñ ümmetleri kösterildi. Bazı peyğamberlerni kördim, yanlarında bir-eki cemaatı bar edi, bir-eki adam olarğa uyğan edi. Bazı peyğamberler bar edi, olarğa eki-üç insan uyğan edi. Öyle peyğamberler bar edi ki, asıl da cemaatı yoq edi, bir kimse olarğa inanmadı, iman etmedi, musulman olmadı. Ve daa soñra ayttı ki, Büyük bir qalabalıq kördim, yani çoq insan böyle, büyük bir cemaat. Men tüşündim ki, o menim ümmetim, musulmanlar. Amma o Musa peyğamberniñ ümmeti, Musağa uyğanlar dep aytıldı. Daa soñra peyğamberimizge bizim ümmetimiz, peyğamberimizniñ ümmeti kösterildi ve o ufuqlarnı qaplay edi, yani pek büyük edi, er tarafta yayılğan edi. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge buyuruldı, İşte, bular seniñ ümmetiñdir. İçlerinden esapsız, azapsız cennetke kirecek 70 biñ kişi bar, dep buyuruldı Peyğamberimizge. Yani Peyğamberimiz bunı ayta. Esap, Allahqa esap bermeden, azap etilmeden doğrudan cennetke baracaq 70 biñ kişi bar musulmanlar arasında dep aytıldı Peyğamberimizge. Peyğamberimiz bunı sahabelerge añlatqandan soñ ayrıldı ketti öz evine. Sahabeler ise meraqlanıp laf etmege başladılar. Kimler bu 70 biñ doğrudan cennetke baracaq kişiler? Bazıları ayttılar, belki de bular Peyğamberimizniñ yanında olğan sahabelerdir. Bazıları dedi, belki bular şirkni körmeden, İslâm kelgenden soñ doğğan musulmanlardır. Ve başqa, başqa böyle türlü körüşlerni aytqanlar. Ve olar bunı laf etkenlerinde, muzakere etkenlerinde, kimdir olar, cennetke kirecek 70 biñ kişi? Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kele, olarnıñ laf etkenlerini körip soradı, siz ne aqqında laf etesiñiz? Olar dediler, Mına, ey peyğamber, ey Allahnıñ elçisi, siz aytqanıñız 70 biñ kişi aqqında laf etemiz. Kimler olar? Kimler cennetke esapsız, azapsız kirecekler? Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu sözlerinen bitirdi. Ayttı, Olar ırım etne yapmağan, yaptırmağan, oğursızlıqqa inanmağan ve Allahu Tealâğa inanğan kimselerdir, dedi. Yani oğursız şeylerge oğur ketirir, ketirmez, ya da falnen oğraşıp, mına böyle olacaq, böyle olacaq degen, ya da ırım etnenen, siirbazlıqnen, büyücüliknen oğraşqan kimselerge degil de, Allahu Tealâğa inanğan, bu şeylerden uzaq olğan kimseler cennetke esapsız ve azapsız kirer. Allahu Tealâ er birimizge böyle musulmanlardan olmağa nasip eylesin. Allahu Tealânıñ razılığına barıp, yasaq şeylerden uzaq turıp, elâl tarafınen yaşap, Allahnıñ razılığına yetip, cennetlik olmağa bizge, yaqınlarımızğa, sevgenlerimizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyh ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين وواحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وقيموا الصلاة.